Hi, I've made a reservation for one under Adrian. Alright. Smoke anchovy ni dua, carabinero prawn satu, beef brawn ni satu, escargot satu, deep fried brie ni satu, okay, Hokkaido scallop ni satu, main dry aged wagyu ni satu. Okay, untuk dessert chocolate ganache. Wow. Udang yang paling rare di dunia. Thank you. Rasa dia sangat rich, tapi dia berat sikit. Handsome-nya abang seorang ni. Thank you. Chocolate ganache.